n tduli, di ccetwa, ttceɛleɣ tikwal timest, ur ttḥanjareɣ ara aṭas, ttaṭṭafeɣ deg usemmiḍ, s wasma d asemmiḍen aṭas akka, ttceɛleɣ timest ciṭ. Ad sɛeddiɣ ccetwa, ur qellqeɣ ara di ccetwa. Lḥaǧa, mi tt-tegguḍ ad k-teɣleb. Lḥaǧa, ma hwa-yak ur k-d-ɣelleb ara, ur ttagad-itt ara, ur k-d-ɣelleb ara. Ma yella d ayen ad teggadeḍ, ma d-tiniḍ, ama ma d-tiniḍ d lgirra, di lgirra, ma yella yiwen n sselṭan yesɛa lɛesker ttaggaden, fhem ɣelben-ten wid-in nniḍen bla ma yerǧa umdan. Ula di kul tamsalt, bunadem ur yessexdam ara tigdi. Ccetwa, ur ttagadeɣ ara ccetwa, wamma ahat ay tḍur. Ccetwa, leḥḥuɣ d asemmiḍ, wala d akken tella lḥal, s wasma usemmiḍ mliḥ. Ad awiɣ isɣaren akka, ceɛleɣ ciṭ n tmest, akka, qqimeɣ cwiya, ad ḥmuɣ, ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ daxel-nni, am wakken anda i d-ufiɣ. Mbeɛd taṣebḥit mi d-iḥmu lḥal akka, ad d-kkreɣ. Ur qellqeɣ ara, ad ttḥesabeɣ belli d ussan, ussan ur ɛdilen ara, yella wass s wass, ur ttxiqiɣ ara ma d-yas wass n diri, axaṭer yettawi-d ass yelhan, ass-nni n diri, ma k-d-iniɣ yettɛaǧab-iyi lḥal deg wass-nni n diri, axaṭer sɛiɣ tirǧin ma ad iɛeddi, ad d-yawi ass yelhan. Ula d ass yelhan, mi ara iɛeddi, ahat d ass n diri ara d-yawi. Bunadem, ata wacu ak-d-iniɣ nekkini akken fehmeɣ, axaṭer.